Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре те ятарлӑ налук йӗрки вӑя кӗрет. Ҫӗнӗ саккун хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсене пырса тивет, ҫынсене пӗчӗк налук тӳлесе саккунлӑ майпа вӑй хума ирӗк парать. Ҫак ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 41-мӗш сессийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Налук режимӗ ҫинчен калакан саккун хальлӗхе сӑнав мелӗпе ӗҫлӗ. Профессиллӗ тупӑша утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук хывма пуҫлӗҫ. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем саккунпа килӗшӳллӗн 2028-мӗш ҫулччен сӑнав мелӗпе вӑй хума пултараҫҫӗ. Пӗчӗк тупӑш илекен усламҫӑсен налук тӳлевне те чакарма май парать вӑл. Ҫак ҫӗнӗлӗхе йышӑнас текенсен «Манӑн налук» хушӑм урлӑ регистрациленмелле. Ӑна тума питӗ ансат. Паспорт тата 2-5 минут вӑхӑт кирлӗ. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем валли професси налукӗн пӗчӗк ставкине пӑхса хӑварнӑ. Ҫынсене пулӑшу кӳрекенсен тупӑшӑн 4 процентне, пӗрлешӳсемпе ӗҫлекенсен 6 процентне патшалӑха тӳлемелле пулӗ. Ҫак ытти регионсенче йышӑннӑ опытпа усӑ курса Чӑваш Республикинчи пирӗн халӑх, пирӗн ҫынсем налук законӗпе, паян йышӑннӑ налук законӗпе усӑ курса хӑйсене кирлӗ пек йӗркелесе, законпа йӗркелесе ӗҫне йӗркелесе май туса параҫҫӗ тесе шанатӑп. Кам усӑ курма пултарать-ха чи малтанах ку законпа? Ҫав шутра ӗнтӗ ман шутпа кам ҫынна тара тытса хӑйӗн патӗнче ӗҫлеттермест. Ман шутпа, как раз кунта каланӑ законта пӗр ҫӗртен тавар илсе тепӗр ҫӗре кайса сутмасть. Ҫак законпа усӑ курма пултарать ача пӑхса пурӑнакан ҫынсем. Ҫак законпа усӑ курма пултараҫҫӗ шкулта ӗҫлекен учительсем, репетиторпа ӗҫлекенсем. Кун шутрах ӗнтӗ таксистсем тата ытти ҫынсем те. Эп шанатӑп ҫак саккун ҫынсене усӑ парать тесе. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Профессиллӗ тупӑш ҫине налук хуни хушма налук мар. Ҫӗнӗ ятарлӑ куланай режимӗпе кӑмӑл пулсан ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ, никама та пусахламаҫҫӗ. Ларура экономикӑна пулӑшассипе хушма мерӑсем йышӑнасси пирки чӗнсе каланин проектне те пӑхса тухрӗҫ. Эпир обращени хатӗрленӗ председатель правительствин пӗрремӗш ҫумӗ Белоусов патне. Унта ҫак отрасльсем хӑшӗ кӗмен, кам пулӑшу илеймасть, анчах та коронавирусран шар кураҫ, ӑсене кӗтчӗр тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн вот Чӑваш Республикинче санаторо-курортлӑ учрежденисем пур, и субъект малого предпринимательствӑна лекмест 50 штук, 50 организаци. И вӗсем ҫавӑн пекех ӗҫлемест, анчах та пулӑшу патшалӑхран илеймест. Ҫавӑнпа та тата ытти те арендӑна объектсене торговля валли парасси те, тата ытти те. Эпӗ шутлап, ҫак обращение вырӑнлӑ и шанапӑр пирӗн Раҫҫей Федераци правительстви ҫак кирлӗ йышӑнусем ҫирӗплетет. Сессире Чӑваш Енри суйлав саккунӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те ҫӗклерӗҫ. Улшӑнусем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текенсене пырса тивеҫҫӗ. Кандидата тӑратма алӑ пуснисене малашне патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшу паракан портал урлӑ та пухма пулать. Анчах та электронлӑ майпа алӑ пусакансен йышӗ сасӑлакансен 25 проценчӗнчен ытла пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анжелика Иванова, Игорь Зверев.